Allô? Je m'appelle Dr. Terry Varshney et je suis urgentologue pédiatrique à CHIO. La plupart des enfants et adolescents qu'on voit à l'urgence ont des plaintes d'infection. Une toux, le rhume, la fièvre, les vomissements et les diarrhées. La majorité des infections peuvent être gérées à la maison de façon sécuritaire. Voici quelques conseils qui pourront vous aider. Pour la toux et la congestion, la succion nasale pour les tout petits aide pour qu'ils puissent respirer facilement, boire et l'air plus confortable. C'est important que votre enfant continue à boire et aussi beaucoup de repos. La toux, malheureusement, peut durer jusqu'à 2 semaines après une infection virale. Autant que votre enfant a une fièvre qui dure pour moins que 5 jours, il n'a pas de souffrance respiratoire, voulant dire qu'il ou elle ne tire pas ici, sous les côtes, ils n'ont pas l'air essoufflé et ils tolèrent les boire. L'enfant et l'adolescent peuvent rester à la maison. Pour la fièvre, si après une dose de Advil ou Tylenol, par exemple, ils vous donnent des sourires, ils ou elles sont en train de jouer, c'est réassurant. L'Advil et le Tylenol ne vont pas masquer une infection grave. Pour les vomissements et les diarrhées, le traitement le plus efficace, c'est de leur donner des petits boires fréquemment. Le but, c'est d'avoir un pipi au minimum à chaque 6 à 8 heures. La diarrhée, malheureusement, peut durer jusqu'à 2 semaines après une infection virale. Maintenant, vous pouvez toujours réhydrater votre enfant avec du jus, des popsicles, même du jello. Regardez qu'est-ce que vous avez à la maison. Les enfants tolèrent généralement ça beaucoup mieux que l'eau. Alors, qui doivent être vus ici à l'urgence? Pour la fièvre, maintenant, tout enfant qui a moins que 3 mois d'âge et une température rectale de plus que 38, ou un enfant ou un adolescent qui a un système immunitaire bas doivent être vus à l'urgence. Si l'enfant a du sang dans le vomissement ou dans la diarrhée, ils ont la difficulté à se réhydrater ou des grosses douleurs abdominales, il ou elle doit être vu par un médecin. À la fin de la journée, si vous avez des soucis pour votre enfant, amenez-nous les voir. On serait content de les voir.